enw i yw Beth Pickard a dwi'n arweinydd cwrs ar gradd Celfyddydau Creadigol a Therapeutig ac uwch ddarlithydd ar cyrsiau psychotherapi celf a therapi cerddoriaeth ym Mhrifysgol De Cymru. Mae'r myfyrwyr yn astudio nifer o brosiectau cyffrous a gwahanol. Un enghraifft yn ystod y lockdown diweddar yw fod y myfyrwyr yn y drydydd flwyddyn wedi gweithio gyda nifer o busnesau lleol gan greu oriel digidol mwyn denu ymwybyddiaeth at y busnesau. Hefyd, mae myfyrwyr blwyddyn 1 wedi bod yn gweithio gyda cwmni theatr hijinks a nifer o ysgolion arbennig lleol mwyn rhoi sioe arbennig adeg Nadolig. Mae rôl darlithydd yn amrywiol iawn ac yn cynnwys nifer o brofiadau gwahanol. Ar ddechrau'r blwyddyn gall hyn gynnwys cynllunio, ysgrifennu darlithoedd ac wedyn dysgu, marcio gwaith profiadol gyda'r myfyrwyr a dathlu y llwyddiannau ar diwedd y blwyddyn. Mae sawl llwybr gwahanol ar gael mwyn dod yn ddarlithydd. Yn fy mhrofiad i, o'n i'n gweithio yn y Celfyddydau, mewn ysgolion ac yn y gymuned pan welais i'r hysbyseb. Mi wnes i hyfforddi wedyn mewn dysgu tra yn y swydd, ond mae hefyd yn bosib astudio cyn gweld hysbyseb neu cyn cymryd swydd fel darlithydd. Mwyn bod yn darlithydd yn y maes yma, y sgil mwyaf pwysig yw'ch crefft, pinau darlunio, gwaith clai neu ffotograffio. Yn ogystal, mae o fydd cael profiad eang o weithio gydag eraill pinau yn y gymuned neu mewn ysgolion. Ac o ddydd i ddydd, mae o fydd gallu bod yn trefnus a gweithio i amserlen tyn.